De vírgula até vídeo? Não. Você quer dar vídeo? Não, não, não. Não, não. Nem foto, olha. Não, não. Isso é do... Esse vídeo. Ah. Esse vídeo for... For YouTube. YouTube for Latvia. Não, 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 for Latvia. Must... For... Olha, we must... For every piece. Yes, for peace, something like this. But we must bring something for this. No? No, this is... I am from Romania. Oleg from Latvia. Help, Oleg, Romania and Russia. Bianca is from... Bianca is from... Blanca, Blanca, no Bianca. It's from Poland. Five of them. Na YouTube. Yes, man, this is YouTube. Don't kill me right now. You kill me after. No, no. Listen to me. Two boy and Bianca. Blanca. We are, Blanca, excuse Blanca. Me. We are from peace. Oleg. No alcohol. No alcohol. Leute, Gerok. Leute, no alcohol. Guck mal. Мы пьем. Не, мы не пьем. What do you drink? How do you kill with sangria? Sangria. We drink a lot of sangria. Sangria. Very good sangria. No money. It's very good for. Yeah, Blanca. One day. No. Pai, que mal. Analesco. Disco. Analesco. Со мной тут румыны, болгары, украинцы, вся банда. Search A, A. Янка! Ланка! Это видео. Это все видео. Ну. Oh my god, with my teeth? Mariano! From Romania. Good man, Romania! Thanks! Oh my god! You know him? Oleg, Saturday we must drink a lot. Oh my god! Normal. This is from Russia. Normal, natural. Maybe Carlos wake up and meet us together. Morgen Arbeit. Morgen. Today Arbeit. Today Arbeit. It's not Sunday. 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 Maia, eu não acho que a Nishka Maia. A minha bobina. Oh my god! Eu tô mal, eu vi. Não devia ser um pouco assim, mas Oleg! Não, outro mal, I give you more. Yeah. Acho
cooking, honey, cooking. Hey, man. Thank you.